Kohran mipuihai, Lalpa Isu hmingin chibai kan buk cheu a. Vawisuna kohran ngailai ei hril nuom chu, ei hmaa hung tlung el ding July ni 5, July 1st Sunday hi Disabled Sunday, ruolbanlohai puola ei lo inser hlak a ni leiin, hi ni ei hmangna dinga hin General Superintendent a inthokin ruolbanlohai puola thucha kohran tina tiem lang ding chu pekin a um a. Amiruokchu lo hmu naw khawm um ei ta, chu el bakah ei district puola hriet ding ṭul le poimaw a um leiin, chu chungchang thu chun kohranhai inhrilhrietna, inhriettirna ei hang siem nuom leiin, vawisun hin chu hun chu ei hang hmang ding a nih a. A bik takin Disabled Sunday ei lo hmang ta hlak hi, tuta ṭum ei hang hriet dinga poimaw pakhat chu nikum khan 2025 khan ruolbanlohai puola dingin thawlawm kohran ṭhenna zara inthokin hung inlawi a. Chuonghai hmang chun, hming ei lo lak khawm angin mi 20 hai kuoma ei member, lunginsiet um tak tak, ṭhangpui ngai em em hai ta dingin ei thei ang ang tiin ei lo lak khawm hmangin cheng 20,000 inhlanin a lo um a. Christmas tawma an hang hmu chu anni khawm an lawmthu ei hung hrilin, kohranhaiin ṭhahnem ngai taka local tina a thei theiin ei lo lak khawm hai hmanga ei lo pek a ni leiin, ṭhahnem ngai taka hmangaina thilpek a ni leiin tam naw sien la khawm petuhai chunga lawmthu ei hang hril hmasa bawk ni sien la. Chun, chuong ang bawk chun tukum khawm hin ruolbanlohai puolin thawlawm ei lak khawm nawk ding a ni leiin, tukum chu ṭhahnem ngai nawk zuolin local tin a hmang naw le inser naw um lovin, hi hun hi ei lo hmang dingin ei hang infiel nawn ni sien la. Chun thawlawm lak khawm dan ding hi Pathienni zan inkhawmna ning a ta, zing inkhawmna Sunday School puol hmang ei ta, zan inkhawmna hi ruolbanlohai puola thawlawm lak khawmna ei hmang ding a nih ti chu ei hang inhrilhriet thar ni sien la. Chun hi nia thawlawm ei lak khawm hai hi a thei ang anga district treasurer kuoma local-a inthokin lut nawk a ta. Chu chu inhling khawma inthok chun ei unau ruolbanlohai hmangai thilpek chu ei thei ang ang tukum khawm ei inhlan nawk ding a nih. Chun hi chungchanga hin lekha insuoin a lo um a, mi tuel khawm ei district sunga hieng anga ruolbanlohai hi hminghai lak khawm ni sien la tiin district board-in lo rel angin ei lo lak khawmna khan, hming la ṭhang lo dam, a ṭhenkhat inphalam leia pe lut lo dam ei um thuhai khawm hriet a nih a. Chuonghai khawm chu chuong tieng panga inphalamna ding iengkhawm a um naw a, ei mi le sahai ta dinga ṭhahnem ngai taka ei ṭawngṭai pek theina ding le anni puola hun ser ei inser hlak si leiin annihai district-a hin an thlalak copy le an hminghai um sien la ti chu ei nuom leia ei lak khawm a nih a. Chu zing lai chun tukhawm hin la pe lo dam, pek ngai dam, hming la pe lut lo dam ei um a ni khawmin, hung pe lut dingin ei hang infiel nawk ni sien la. Chun hi chungchanga kohranhaiin ei hriet ding poimaw tak chu, tuta ṭuma program ei hmangna dinga hin uluk takin hun serhai anni puolin lo hmang ni sien la. Chun ṭawngṭai ruolna ei nei hunahai khawm annihai theinghil lovin, ei unauhai an hming hang suklanghai khawm thil remchang naw a ni leiin ei suklang naw a chu, tuta hming pe po 20 an ni a, chu bak khawm chu mi iemani zat khawm la um thei a ni leiin, chuonghai po po ta ding chun anni puolin ṭawngṭaina ei lo nei mawl mawl ding a nih ti kha ei hang inhrilhriet nawk ni sien la. Chun, tuta ṭuma hi program ei siemna dinga hin local tinhaiin anni puola inkhawm hun ser ei hmang ding a ni leiin, ei ṭawngṭai pek nel khela annihai puola hun hmang ei ni ti hrein thuhriltuhai khawmin chuong tieng pang hawi zawnga mihriem infuina amanih, annawleh eini tieng pang khawm Pathien ṭhatna suklangna hun ser poimaw taka lo hmang ve ni sien la ti hi ei dit dan a ni leiin, uluk deuin anni puola kum khat sunga ruolbanlohai puola hun ei hmang a ni leiin, hun ser hi ngai poimaw ding le uluk taka lo hmang dingin kohranhai ei infiel tak zet zet a nih. Chun a tawp taka dingin Pathien kohranhai inhmangaina le inngainatna tuta ei unauhai chunga hin ei hang suklangna hi Lal Isu Krista hnung ei zui vena a ni leiin, Pathien hmangaituhai chun mani piengpui le ei unau, a ruolbanlo deu, harsatna lo nei deuhai, piengphunga ruol le paihai laia hang tlat ve nuom, amiruokchu mi laia hang ṭhang ve thei si lo tihai hi lungril na takin an lo um chang a tam ve hlak leiin, annihai ei hmangaina ei suklang ve a, thei ang anga thawlawm thilpekhai ei lo inhlan ve, ei lo pek ve hai hi thil poimaw tak a ni a, chu khela local tin khawmin hmangai thilpekhai hi sukching pen amanih a ni nawna dinga infetir el lova, district-a a hun taka inlawi kim thei dingin ṭhang lain, chun ei suklang thei ang angin ei thilpek inhlanhai khawm a hun taka ei hung suklang nawk ding a ni leiin, chuonghai po poa chun ṭawngṭaina le ṭhahnemngai taka hi hun serhai hmang ding le chun ruolbanlohai ta ding khawma thlamuongpui khawp ni thei dingin kohran tin ei programhai Lalpa le hmang tlang seng dingin ditsakna ei hang inhlan bawk a nih. Le chu chen chu ei hang hril thei ni el sien la chun district el bakah general-a inthoka lekha hung lut ei lo hmu a ni khawmin kohranhai laia lo tiem lang dingin ei infiel sa bawk ni sien la ṭhang a tih. Ka lawm e, Lalpan hi hun ser hmangtuhai po po umpuiin thlamuon raw se cheu. Ka lawm e.